Kërë dhoŋuan bï wɔ bɛ jam thïn, ee ke wëp yakë riɔ̈p kɔc tëde luɔi, ke ka bï wɔ ke bɛ jam thïn. Can ade kɔc yeke kuëër riɔp, ku ade kɔc yeke ŋiɛc riɔp. Kënë akɔɔr bï lɛ̈k yïn kë yïn raan ë piɛc bɛ̈n baai tënë, ba wëp yeke dɔm tëde luɔi, ba ke piŋ. Tiŋ ë cɔl Kuthaya aa lui në luɔi de malbak de kɔc cin, paan ë cɔl Puthkurei, tëde cäi. Ku yen acï gam bï ya riɔ̈p dollar ke 12 në thaŋ tökic, në kɔc cin, në nïn yic ke 14, go luui thɛɛr ke 8. Thɛɛr ke 8 acï ke luui. Ku yen acï ke muk, acïn waraga muk en keek ë yenɔm. Na ɣɔn acï nïn ke 14 cï ke thök, ke jɔ riɔ̈p, go yiën buɔt ke 7. Go ke lööm, ku ka cïn waraga ye nyuɔɔth, ënu yen ë buɔt ke 7 ye thɛɛr ke dï. Go luui, ku thiëëc, go raan ë luɔi go thiëëc, ku lueel, ë yeŋö yen ya yiën ke wëu kakë? Go raan ë luɔi go lɛ̈k en, ku lueel, ɣɛn cï tem, anyë wëu ye akuma ke juaar aca ke teem, anyë wëu ke insurance, yen ë cɔl wëu ye kɔc ke nyïïn tïït raan, acï ke teem. Yen ë Kuthaya kët bɛ̈n gam në kë cï raan ë kë cï lɛ̈k en, ënu ka de wëu cï ke jɔt në kɔc ke akuma ye ke teem, ë kɔc ke akuma ë cɔl tax, ku jɔl a wëu ke insurance, ë wëukë akën ke gam në kë cïn ke jɔt ke ke kuc. Go kɔɔr bï jam kënë raan ë luɔi bï jiën käŋ. Yen ë tiŋ ë cɔl Kuthaya, yen ɣɔn acï bɛ lɔ guɛn tëde kɔc nyïïn tïït të kɔc ke luɔi, man ë cɔl Jop Wɛ̈t. Ku lëk keek nɔn cï riɔp në wëu le diääk. Ka ke lëk yïn akï, raan cï dït aye riɔp, aye kɔc ke luɔi ke nyïïn tïït keek, ada ye lɔ luui ë lon de cin, ke yïn yï lë bï riɔp në dollar ke 25, ke ka lë bï kë yïn riɔp, ke ka ye wëu rɔ̈ŋ kënë raandït. Ku da de wëu ke raan cï dït bï ke bä ke bɛ̈ɛ̈i bei, ke ka ye tɔ̈u ë wëu ke yiic. Ke kɔc nyïïn tïït ë lɔŋ de luɔi kek ë cɔl Jop Wɛ̈t, acï Kuthaya acï ke bɛ̈n kony, ku bï athörde bï gɔ̈ɔ̈r, ku leer athörde tëde bɛ̈ny de luɔk. Ku jɔ bɛ̈ny de luɔk jël acööt, acan kë kɔɔr bï Kuthaya kë kɔɔr bï nyic, ee raan cï raan luui, ke raan ë riɔp wëu kedï, ke yen ee thaa tök, ku luɔi yï ke yï riɔp adï. Kënë ka cï bɛ̈ny de luɔk acï bɛ̈n, acï bɛ̈n la jam kënë raan ë luui yen, ku lueel ë wëukë adhuk ke yen. Ku wook, we cï ke kuum we kɔc ke luui Kuthaya, ë kë cï we wëu ke Kuthaya tek yiic. Adɛ̈ŋ athör cï nyuɔɔth ëtënë, ee këde raan cä ŋic thɛɛr luk yïn keek të cï lɔ tëde luɔi. Na cï raan cï luɔi, ku cïn kë cï kënë cïn athör ye nyuɔ̈th week athör de luɔi, ba thɛɛr yïn ke luui ba ke nyic tök, ke ka piɛth ba dɛ̈ŋ athördu, ba këdu ba guiir, ba gɔl në kööl de tök, agut cï kööl de dhetem. Yen ë cɔl Monday, ku Tuesday, ku Wednesday, ku Thursday, ku Friday, ku Saturday, ku Sunday, ku bɛ̈n rɔt lɔ agut të bïn kööl yïn bɛ̈n tëde luɔi. Ku yen ë kënë aye nyuɔɔth tëde raan wën lui, cï man ë da ye luɔi gɔl në thaa 8 ku dakika 30, ku ye lɔ thök ke thaa 2, ke kënë abäk ŋic, thaa 8 ku dakika 30 agut cï thaa 2, yek thɛɛr kedï, ku gärkë piny. Da kën raan ye lui yïn, ku kën kënë looi, ke ka kɔɔr ban yïn tiit yen. Yen nyin tiit ë thaa thok ëbën të yen cïn yï luɔ̈i, Ku cï ye luɔ̈i ë londe cin, ke ka kɔɔr ba nyin a tiit ë thɛɛr ye ke looi. Këde rou, ë lon yen ye looi yen ë cɔl casual, acie lon wën lë ben bïn wëuku ya lik, ë lon deŋ ka cï ke yiën yïn tëde luɔi. Cï manë, adeŋ këde ye cɔl ënu këde nyin tiit raan ë luɔi, acie yiën raan ëbɛ̈n, ye kënë ke ya këde raan wën cï ca lui tɛ̈ɛ̈n ke yen ë tëdɛn ë luɔi. Ku ka cie këde raan wën ëbɛ̈n ku bï jäl. Yen aya, ade ka juëc wën ye raan cï luɔ̈i ke bï tɔ̈u thïn ke cï be jäl, ade ka ye lɔ̈ŋ ke yen gën. Ku ye käk kedhie, ke ka ye ke kɔɔr bï ŋic nyin a tiit, ye kënë yiidu, ku kënë cie yiidu. Ke kɔɔr yïn kuɔny, ke yïn lë ba lɔ tëde kɔc nyin tiit ë kɔc ke luɔi, ye cɔl job watch. Kakɛn ë ke jam aliric, aye cɔl www.jobwatch.org.au. Ku telepunda lë bïn kek yök, ee 18 23 17 17. Ke ka ye telepunden. Ku da kɔɔr ba jam wën ë kɔc ke lööŋ aya ke baai tënë, bïk yï nyuɔ̈th, ye yic de raan kɔɔr luɔi, tëde luɔi ya ŋö, ke yïn lë ba lɔ tëde kɔc ke akut de lööŋ baai tënë, alë bïk yï lɔ kony. Ku nimra den akï, ee 03 96 52 15 02. Këdɛn ënë jam aliric, ee www.communitylaw.org.au.